Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni program inanso yatimvetse kuchokera kuno ku MPC. Dzina langa Blessings Chileuka. Timakambirana nkhani zikuluzikulu ndi cholinga choti muzimvetsetse kumapeto kwake. Ndisatenge nthawi yayitali, ndili ndi zambiri zoti tikambirane. Ndili ndi Mr. Kasakula. Ndakulandirani. Tathokoza Blessings. Mr. Afle Mvula ziko mutita kumananso lero. Ziko mwambiri. Kevin Mpika Sambo ziko mutu mabwera. Zibata. Muzibwera nthawi yofumira chonchi. Timabwera. Aba ndakhulupirika. Olene sudakhulupirika. Simukanyamikire udakhulupirika. Joji nabera makulo jomba lwa. Ya iwetu. Amakulo jomba. Kona kakalabu akasakula. Kawi zosama bwera nthawi yabwino. Ineso ndabwera nthawi yake. Ineso ndabwera nthawi yake. Kabwino. Ndakulandirani. Ziko mwambiri. Ngani yathu yambirira kunali zionetsero chigawo cha kumpoto kumzuzu makamaka. Gulu lina kumeneko limatisiri kugwirizana ndikuti bungwe la MEC lizagwiritsa ntchito makina aja mutakhato machulachula tangozolowera kuti tidziti Smartmatic nde zionetsero zimene zinachitika kumeneko komano mkatikati mwa zionetsero mkatikati mwa ndime kunalowa zipolowe mutapolisa namangako anthu 17 tikhale tikuyizukuta nkhani imeneyi tiyunikire kuti kodi yayenda motani. Akasakula ndikukhulupirira mwayitsatira bwinobwino takhala tikukamba pano za Smartmatic. Yes. Anthu ena anaganiza kuti tikapange zionetsero kuti mashina amenewa kapena system imeneyi isagwirenso ntchito mdziko muno. Yes. Nkhani ya Smartmatic tayikamba nthawi yayitali. Ndipo aliyense pano Malawi amene ali ndi khumbokhumbo loona kuti dziko lathu lizenda bwino wamvetsetsa. Ameki muchanimakambira wiki imeneyi ayisetsa kupita pana paliponse ali even pa ma TVs pa ma radio osatisoka penanso MBC yokha yayi koma konse akumapita chairperson justice anapita talimanja kumafotokoza ndi ma officials awo kaligo kaya Andrew Mpesa amene chief elections officer akufotokoza anabwera ndilanena lachiwiri pano anabwera even ku park conference kudzafotokosola za Smartmatic. Ndene ndikuona ngati kuti kwa munthu wofuna kuti omvetsa zinthu ofuna kuti ngati anali ndi madandaulo kapena anali ndi kukayikira malingani zimene akunena anthu adimbi basi amene amasapota panopa omvetsetsa amene akufuna kuti tizikambabe za Smartmatic nde ali nzolinga zina sizolinga za Smartmatic sizolinga za chisankho yani ali nzolinga zina makamaka mwina cholinga cha nkungofuna kuti mdziko muno zinthu zisokonekere akukumbakumba kuti zinthu zisokonekere kuti zikasokonekera mwina anthu anena kuti kaya dziko linena kuti ndiye kuti chisankho ichi sichinayende bwino kumene kuli kulakwa. Ukakamba za mademo akunzuzu kuti ziti dzulo dzana aliyense muno ali ndi ufulu ochita mademo. Ndiwo ndidziwene kuti ku White House near the avenue Pennsylvania Avenue every day ikupita anthu kumene kuli mademo. I remember the first time napita ku America napita pamene paja pa White House ku Washington tinapeza mzimayi amene akuti ine ndakhani kuchita mademo amenewa kuyambira 1979 ndokulira pompayo cholinga changa chonena kuti sinufuna nyukiliya ndene mabwera pano uzakweza plakadi yanga uyang'ana nyumba ya president White House no nyukiliya chimodzimodzi ku London kuli malo ena amene munthu ukozopita kumeneko umakalokolola ile akuti ukozonena walo king kale queen ukozonena mademo saletsa as long as uli peaceful. Kwa mademo akunzuzu ukaona zifukwa zake uona kuti zifukwa zake zomwe za Smartmatic zimene aliyense akufotokoza akunena kuti palibe cholakwika. That's why ndikunena kuti mwina pala agenda ina usatiso mwinayi pala agenda ina agenda yake ndi chanambisa mkulu khalaba ili ku Mangochi yofuna kuti akweze temperature mdziko muno anthu tizimenyana anthu tizilongolola. Ani mademo yake mwaruka mukamaona mapicture amene ali kumene koko zochita panga force unaona mademo awo atu zochita panga force wina wako chito panga force kuti tiye tikapange mademo mademo amene ali genuine amene ali ndi issue ya mphamvu. Let's say mujankachitira mademo after 2019 yonena kuti amaijeni answer achoke pa udino anali mademo enieni ndipo aliyesa mapita because my issues were there was a mess chisankho chinaonongeka andikukhoja ndipanga proof kuti nzoona my answer was incompetent anali mloso atanjito
chifukwa anavomereza Zisankho zoti makhoti onse awiri, Constitutional Court, High Court, Constitutional Court, then Supreme Court anena kuti Zisankho china moipa. So amene amachita demonstrate kuti tufoti my answer achoke. Analiti issue yeniyeni yoti kuti amene lopanga choncho. That's why maona kuti aliyese kulima NGOs, ma civil society organizations, Ndale ene ake ndani, Amalawi ene ake amadzaza nsewu. Because amazoti pafunika chikose. Lelolo aboni kalindo kayamukutena kunanida andu lapita ndani anamiwa ndani afuna akose yani. Choti azikapitira pa nsewu nkuma chosa zinthu kumatani ni zinthu zotumidwa zongofuna kuti pushing agenda. The old man in Mangochi, he himself cannot go to Zuzu and walk. Sangaende pano ndiapo atopa ndiango tumiza ana ene yake kumapitisa kumademo. Mademo ndina kuti they are very right to do it. Koma do we need them? The answer is no. Panopo tukoze na chisambo. Ngati anthu ali ni ma issues. Then ibwera 16 September imene azasankha kuti uyu na atina ni ma issue ayi koma tisankhe uyu. Kumapita kumademo tanthawi match azidufulu ndiona ngati kuti zosayenera. At the end of the day, ena kunena kuti mwina tingo apanga gno ADB zibe zapitirize because saphunzira phunziro. Iomwe ankasokoneza registration. Kuti registration musapite ku registration. What happened is that anthu sanapanga register. Ambiri. Today awapanga zomwezo. Amene sakavota pofa kuti Smartmatic anthu avota kale ndi masapota zawo. Masapota za president akavota. Because if zodi kulisipati zabota ava anthu akuna kuti zabota iwona amene akuzipweteka ndiye mwina tasiya apitiriza zengo apanga ignore. Otherwise if you ask me ku Zuzu mademo anali opanda cholinga chenicheni chifukwa cholinga chimene amatchula nchonena kuti anthu akufotokoza mufuna anthu afotokoze bwanji mufuna anthu bwanji justice intelligence kuti defense. That's why it's not about Smartmatic, it's about another agenda yongofuna sokoneza dziko lino. Ine nimepempha pathazo singabera pano kuti Malawi munthu mkulu ali ku Mangochi amene akuponga pushi kaya namiwa kaya ndani awa ena anapita kumeneko timpange ignore. Let's not take him seriously. Maybe we take him too seriously. Let's not take him too seriously. He has nothing to offer to this country. He thinks kuti Amalawi ndi opusa, they are going to die for him. Amalawi is not going to die for him. Last week Kevin no Tuesday kuti anga ndosathandiza former county weyo usafara chifanya zora kwaza mkwina. Amalawi, let's not be angry because this old man in Mangochi is lying to us together with his supporters. Let's just focus on what's happening. Tikacheke popo I think media yamba kuti anthu azicheka ngati zina ulilipo tipite tikacheke. Getting ready for 16 September. Come 16 September, we should just ignore him altogether and give him a crushing defeat. To teach him a lesson, as I said on Tuesday. Because you have personal ambition, because you are being pushed by Madam Wago, Kayazawa, surrounding, I will push out TNI, because this is Malawi, as you own, Kangaza own, then you want to start causing trouble. It's not fair. We're not debatable. Mvula munasatira zochitika zimeza kumzuzu. Ya nasatira nditu kwambiri. Mwena ndiambire pamene mboko kuti inde kupanga demonstration ndi ufulu wa alliance. Mina icho ndicho kupanga demonstration kwa mwena chachikulu ndikuona kuti cholinga chake cha demo icho chikuenda bwanji kodi so amene amema ndi ndani so tinaona demo sinati bwino ndikweni anthu 17 anamangidwa tinaonanso kuti asogolere amademo ndi omwewo anachita kuchokera kuno akuchoro kuti kapangisa mademo 700 kilometers away export ukalanga export from south to center to north kulakwa kuti iwe mundu amene kuti charity begins at home. Nthawi zina ndi bwino tiziyambira kuno mademo kumudzi kwathu osati kaonongesa katundu akuma kwa anthu ena osalakwa anthu ena ukapanga involve ukapanga hire anthu ena zijana nkulapo Kevin yeso tana nkulapo kuti ukala kwiyo sumachita kupanga hire anthu kuti ntandizeni kukwiya ujikuya weka chimene chifukwa uli nacho ukhale nacho chimodzi usakatenge anthu amene ndi mavuto ambirimbiri ankhani
kuti akakuthandize kukwiya iweyo wanyamula chitumba chimene akupasa kugwira ntchito ya ganyu yoti mwina uzithandize komanso uthandize munthu wina amene wangokhala kunyumba kwa Ikupage House so mwina choncho pamene popo ndipene nganene kuti it is not fair kumapanga choncho because mumapanga kupereka chithunzi cha anthu akwina kuti kukhala oyipa pamene kuti mwina anthu aja sali nawo mo anthu ena amene asatira angosatira kunena kuti masiku ano malinga ndi mmene zilili zina amangoti chabwino tiye nawo tikaone bwanji ndikoyamba chachitatu ndinodandaula kuti anthu amene amasogolera mademo amene anali ndi agenda yawo anali ku park conference kuti ndi anthu amene wali wozindikira kwambiri ali ngati ife tomwe popano oti wozindikira ena nakhala ma MP ena akuyendetsa mabungwe ena kupanga zina zambirimbiri analiko kutanthauza kuti anamva kuti zimene tikutchula za Smartmatic chani anamva so sizingakhale zabwino sizimakhala zabwino kuti munthu wachoka mkalasi akuphunzitsa kuti ayi po usanadye uzisamba manja kuchoka mmene uja iwenso ukayamba kuti usasamba manja choncho zimaonesa kuti mwina kena kache kusakhala bwino mwa iweyo chikana anthu akakulangiza umafuna uphunzirepo nkhani ya Smartmatic ine ndimafuna ili ilankhule choncho lero kulibe chinthu chimene timati Smartmatic Smartmatic ndi company imene inabweretsa software tikamati Smartmatic anthu konseku ndikulankhula ichi kuti anthu aziwe kuti kulibe chinthu ngati Smartmatic kulibe fa kunatuluka chiplakati china mati Smartmatic must resign kulibe ngati munthu Smartmatic kulibe chinthu chimene mungachitchule kuti Smartmatic koti mu zisankho cha 2019 linagamula kuti kupita pasogolo dziko lino liyambe kuganizira ndondomeko ziwiri tibweresemo technology kuti pofuna kuti tiziyendesa zisankho zathu komanso tizigwiritsanso manual so anakamema kufunsa anthu amene nga ndondomeko ija chenicheni ndi amati election management system exactly EMS yes ikhale ndondomeko yabwinobwino so ndikumene kuna bwera makampani anamenyana paka awa Smartmatic adawina bid ndibwereze kulibe Smartmatic kuli kampani ya Smartmatic imene inabweresa software and software imene yakugwira ntchito maiko ambiri okuposa mwina 50 or 40 yes ena amata kunena oya ikwina kukaya ku Philippines kuti ku Philippines sikunatuluke nkhani ya Smartmatic nkhani inali vuto loti amene anali mkulu wa Smartmatic anapereka kachipupu ka 1 million chakuti woyendesa chisankho kuti apeze contract sizakuzana ndi za masankho mwina waso zinthu sizakuzana ndi masankho kamachula nkhani kuti nkhani inakhala chochilake sizakuzana ndi masankho zangokuzana ndi zinthu ulapeze contract not the use procurement issues it has nothing to do with zochitika ichisi tibwere kuigwiritsa ntchito Smartmatic yo palibe chinthu china chanyuwani tinalembesa chimene chasinthapo mukulembesa moja munatuluka zinthu mwina ziwiri pamene tikamete pasenta paja amakati jambula ndikuikapo chala biometric umaonesa identity card yako koma amakujambula atakujambula umakaika chala biometric Sobano zinthu zidalongosoka bwinobwino ndi anapeza mayina amene akavote anthu ena sanalembese makamaka kuchigawo chakumwera kuno kumene kuli DPP yamphamvu makamaka chifukwa anthu a DPP amauza anthu zilibomboni kuti njamphamvupe pofika pa 6 September sisi tunavote iyayi ndikunena sakoza kumbuyo imeoneka ndi yamphamvu inde chabwino manithandiza kukoza fati kusabwere pano unaona kuti DPP njamphamvu kumwera zibomboni ngati pena kaitinaso kumangochi yes
angati kumangoji DPP chapa zibombo mboni uzapezeka pa 6 September ngati ni amphavube fom kuthenga kuti anthu azavotera zipani zina kumwe chabwino ndendo kuti amauza anthu amene kuti kumene kuli anthu awo masapota ambiri kuti asakalebese ndikuyikapo zoya ipoti pali mayi wa uyu paliso chief elections officer pamene nkhani iyi software iyi ya company ya Smartmatic inapezedwa kumbuyo anthu asanabwere kuli achifundo kachara. I thought that bit chikhaliza bwinobwino. Smartmatic software inathandiza kupeza mayina anthu amene akavoteso tikachokapo tikavota tikamaliza kuvota sizoona kuti Smartmatic izikawerenga amanama ali tikambowerenga pa 17 cholinga sokonezana kuwerenga kukayamba kangomaliza it's both disinformation and misinformation kusaziziwa kulankhula za boza tangovo za maluwa aule MPC nimene zilengeza yokha basi aule MPC inasedi ka DG wa MPC mwere sangare ntuko I don't know anything about it and bwachita bwino kusopano ndi zimene zikachitika akayamba kuwerenga immediately akawerenga vazapanga bemeti machitira nthawi zonse information ija akaikoma pano pa bulletin board information ina iyi ndeso pano akaipange transmit yathu imanyo ndi information ina ipange transmit ndo zimenezo ndondomeko yake yathera pati kulengeza kwa Zisankho mawayilesi CMBC yokhaya ndichifukwa kuti aliyese chipani china azalolero kukhala ndi parallel tare center imene amati PVT parallel tare center kazipanizo zikuzokhala ndi tare center yawo kuti nauso azikaona kuti kaya wireless kuzokhala ndi tare center amene yali ndi kuthekera ndi zili ma resources so ndizoona that's the truth kulibe zonena kuti Smartmatic manyoyo ICA chancha zimenezo ayi chimene chili kufunika njoona kuti zipani zikhale ndi mamonitor awayang'anire osakhale ndi nomekena kuti mena mwatumiza monitor kandi ku constituency inosa asamalira mena kuwerenga iye wachokapo afuna kadi kunyumba kwawo azapeza kuti anthu awerenga pambuyo pachazanena kuti ayi zinthu zinaende bwino ayi so kulibe nkhani ya Smartmatic ngati chinjira chowerengera chokha koma adziwe kuti zinayamba chifukwa choti masankho ambuyo musadaende bwino so ndikukhulupirira kuti inu mayambisa mademo musapange user Malawi manena kuti mwina ndi misinformation kuti inu zinthu zomnangoziva maluwa simuziziwa ndimotenga utenga ucho kumayenda nawo ndithu andi chimodzimodzi amene ali ku page house anayamba kulankhula zomwezi kukhala ngati mwina iwonso sanamvesi mwina sakuziziwa amapusitsa ngangata nachisale na mphito akufalitsa nkhani imene ili yaboza so ndiye akupanga disinformation because iwonso pana kwauza anthu kuti zakuti zimene kulibe so munthu kunenaso kuti make chairperson atule pasudindo ndi zomwe zimanena kuti afuna asokoneze nkhani ya chisankho chikanganga Ndale manja akasiya pano atenge ndani komanso achimachani alakwapo chani mwina tikanakhala yena tikanavomereza kuti chisankho ichi chasala pang'ono tosefe maso athu anunjike pa chisankho tipite tikapange kampeni kuti anthu athu amene amati sata ife amati khulupirira ife atisatirebe ndiye kuti tsopano tikavota tikapange protect vote manager kuti paka alengeze zimene amapanga amapanga zinthu zofasatira malamulo zimene amapanga ameki sizikateketi kuti mwina kupanga demo ndi kuti asiye kusintha kupanga zimene akupanga chimodzimodzi ngakhale ife pano titakuwa bwanji ngati zimene tikuwa pano zosagwirizana ndi malamulo oyendetsera chisankho palibe chimene angachitepo chifukwa iwo aja akamva imva kwa aliyense amakakhala pasi ngati commission malamulo akuti commission so
chimodzimodzi cheni mukamafuna kubweresa maauditor system yameki mukuziwa kuti mene zosaloledwa nanga anthu aja akasanduka makomishoni aso akapanga bwanji akulolani kuti muchite bwanji. So mapanga zinthu zoti anthu azungulire mitwe azikhala ngati mwina chisankho china wina wake anachipanga kale haki koma pamene zisali choncho. So ndili napo komaizo kuti nthawi zina kuona ndalama zambiri zongomema anthu akapanga demonstrate akaswe zinthu kuti akhale ndi mtima ukwiya ndi boma imene lilipo zimapanga backfire. Chikoma azaonesa mwina kungonesa umbuli wako olukusaziwa iweyo kuti zinthu ndikupanga propagatives sizoyenera pa nthawi ino. Nthawi ino njofuna kuti tipite kusogolo. Mademo apa anosuda ngatithandize chikati kupita kuchisankho. Chimene chingatithandize kukonzekera chisankho. So nthawi zonse ndakulepo kuti ngati munthu sunakonzekere nthawi zonse umakhala ndi maganizo ofuna kusokoneza okupeza chifukwa mchizungu chabwino mchizungu mudilili uko mchichewa kandi chani sour graping kuipisa chinthu chimene chili chabwino bwino chilibe dontho chilibe polakwika ndi umanena chimene chiwipa kwambiri bwanji nanga mungakhala ndi argument kuti yayi ndondomeko ya Smartmatic inapanga chani kwina kwache bwereseni argument yoti imve bweresani mulangule tikuti zinachitika ndi izi kandi ku Kenya kandi ku Philippines kandi kuti simulankhule kungonena nkhani yopanda umoni ndi chimoto anthu ife tizikhulupirira kuti dziko lino limakhulupirira kupembedza. Chimodzi chawo choti ndiye kuti samanene maboza tisamupase mtolo munthu amene mwina sanalakwepo tizipeza ngati zovuta. So vuto ndoti tawanamiza masupporters athu ndawayitali kuti akhale ndi faith mwa ife ndi nthawi ija yasala pang'ono tifuna tiakonze maganizo mwathu tikupatamba kupanga Thomas. So choncho iyayi so nangoti mwina ndilele kuti demoyo sinakhale ndizolinga zabwino andi nthawi zinaso ndi akuchita dala kuti awapange intimidate police or ma security agencies athu kuti we can do whatever they want. So amene timwapempha apolisi ame kuti palatwena amene intention yawo siya kuti mwina apange express zofuna zawo ma rights awo koma angofuna kuti asokoneze andi kumzuzu amaponya mnyala mashopu magari moto eda anthu osalako. These are citizens are ndi ma rights sangapange sidi ma rights wa kwa anthu opanga ma demonstration kuti yayi basi pano ife this town has been captured by demonstrators ife tonse tikangogona kunyumba choncho. I think ine ningwapempha kuti anthu amene ali amapanga amamema anthu akhale ndi umunthu kuganizira kuti this country belongs to all of us. Dziko lino silaiwo wokha asakhale greedy. This country is for everybody and anthu enaso apange enjoy my rights awo. Chabwino Mpeka Sambo munaitsatira bwanji demonstration ya kumzuzu? Nkhani yako Mzuzu George waiforokoza buno kwambiri amvulanso waiforokoza buno kwambiri kuma eneo ndimafuna ndiforokoze ziwiri zokha. Chabwino nkhani imakhala ndi maango zambiri ndipo pofuna kupanga chiganizo anthu tisamangogwiritsa ntchito zimene tikuona zokhazo koma pamakhanso ena amene amaona zina ena amaona zina olo munthu akadwala amata tapanga ndi full blood count. Full blood count jamakhala kuyang'ana zinthu zambirimbiri kuti chimene chingakhale kuti chikuvuta ndi chani pamene pankhaute pakuchokera ululu umene munthu yakumva ndi pati mwanipetse ndiye izo ndi zimenezo ata makapereka kalata yodana ndi Smartmatic yodana ndi election komano Malawi Electoral Commission auti sanalandire the official complaint ndi zimene kumene ndikulowera kumeneko kuti anthu amene anatsogolera zimene zija choyamba awiniko bambo winiko amachokera kuthyoloko mulanje anamiwa ankagwira ntchito ku State House nthawi ya Mutharika. Mwina amalambisa dziwa ndimafuna ndikapeza zimene zilero ku communication department kumene ankagwira ntchito anamiwa President Mutharika ali mtsogoleri wa dziko lino bambo namiwa ndibwereze bambo namiwa ankagwira ntchito ku communications department
office ya president Peter Mutharika alipo anamiwacha awiri kwa amanyika kutolo amaliko kumlanje anamiwa amanyika kutolo mwanipetsaka ndiye mupange imagine nuyo kuti kuchokera kutolo ndikukapanga mobilize zinthu kunzuzu ndikumaka bwerera kumene kuja atathyola zinthu za wanthu oti nkhanizo sizimakhudza mwinaso anthu amathyolera katunduwo nkhani ya Smartmatic ayimvetsetsa kale munthu wathyoledwa katunduyo nkhani imene yonse akuyimvetsetsa china winikoyo oti kumene amakafotokoza ameki ndi ena onse okhudzidwa iwowo analiko ndipo afotokoza chifukwa munthu akamakufotokozera chinthu pali zinthu ziwiri kumvetsetsa kapena kusankha dala kuti sindimvetsetsa chifukwa kuti zimene muyankhulazo sizikugwirizana ndi zimene ndikufuna mwanimvetsa imene ndathala kachiwiri ndimafuna ndinene kuti poti chinkondwa ndi ng'oma chidanyeketsa mphika pamoto chinkondwa nkuti yalira ng'oma alisa amathamangira kumene mwachitsanzo kuti akati ananyikwa atuluka akapena gulonkulo atuluka anthu amata olomba musakayena kachucha inu mwakondana nyikwe kwa musakayena wankulu mwasangapona nyikwe kabachi ayi kuli mbano kuli chani kula kampini ali mfuna ndipereke chitsanzo kuti chimbano chatuluka uko anthu amati tamakira kuti ukaona kaya kwatuluka njovu kaya nchani ndikambatoza gulonkulo aliyense amathamangira kumene kucha chifukwa chazo zimene zikuchitika kumene kucha amatha kuyiwala kuti ndasiya mpoto pamoto mwanimvetsa ndasiya mpoto pamoto mpaka ukamakabwerera mazati ndiozanga nkhani ndafotokoza panoyo ndiye cholinga chachikulu cha zonse ndalama zimene zikutuluka ku Beach House nkumapatsa anyamata kuti kapanganizi akufuna kuti anthu akhale business zimene zija koma ndimafuna ndawunikira amalawi mbali imodzi kuti ndizikumbukira tupita kuchisankho program yapita ndakamakhanira ndimakumbutsa mmene chithunzi pa television chikaonekera koma lero ndifuna ndakumbutsa nkhanira amalawi kuti kamapita kuchisankho inde awadzipanga zozo komanso ifeyo ngati nzika za dziko lino tiye ndizikumbukira zina ndi zina zimene zitithandiza panga chiganizo zoyenera kumudzi kwathu kudali amayi ena tinkana nampuzeni lakini ili lonse kunyumba kwa nampuzeni kunkaphikidwa mowa ndipo dera losera kwathulo anthu amati koma nampuzeni amazophika mowa amaphika mowa kwambiri amafulula bwino kwambiri anampuzeni ndipo chifukwa chakuti adaphika mowa nthawi itali adakwanitsa ndi ndalama zamowa zija kuwaphunzitsa anawo mpaka anawo adapeza zintchito kunja awiri anali ku South Africa tsiku lina kudadzapezeka kuti kwa nampuzeni kuja mowa uja sunaphikidwe kufufuza kuti ayi iwo uli chiwo chaonene ni dzana mpaka lero sakutani sakuoneka nampuzeni patatha wiki ndiye kuti chizolowezi cha anthu chimene nacho kuti mowa lachinayi timakamakanda kwa nampuzeni kudapezeka kuti chizolowezi icha anthu ayamboda kuti mowa kwa nampuzeni kulibe patatha wiki mphekesera adayambomveka kuti anampuzeni adapita ku join ukaona ana awo wanipetsaka pali zinthu ziwiri anthu amadziwa ane chizolowezi kuti lachinayi timakama mowa kwa nampuzeni okoma ndipo anampuzeni amaphika mowa okoma basi wanipetsaka chizolowezi ndipo chachitatu chimene tidadziwa kuti chichokereni wiki imene anampuzeni kwawo mowa kunyumba kwawo sutaniso supezekaso ayi ndiye ngati pali chinthu chowawa kwambiri pamoyo wa munthu wina aliyense pa dziko lapansi pano kuphatikizapo amalawi ndi imfa chinthu chowawa kwambiri chimene chimakhala chopanda yankho chimakhala chopanda chiyani ndi imfa m'bale wako akamwalira kapena mayi wako akamwalira zimakhala zinthu zoti supezanso yankho lililonse chifukwa anthu amabwera kudzakukuta ine ndakhala ndikudabwa ndipofunsa lero ndimasosa mtendere chifukwa kuti zimandikhudza kwambiri yankho ndilibe kuti kodi msika wa malubino udapita kuti
kuchoka 2020 kufika lero mukufanizira ndi mowana mpuzeni hayi ndikungope kuchoka 2020 kufika lero malubino anasiya kuphedwa 2020 ndimene tidavota muno chisankho chachiwiri chachibwereza koma kuchoka nthawi imeneyi malubino anasiya kuphedwa. Nkhani imeneyi imakanika kuchoka mmutu mwangamo chifukwa cha mwana uja Eunice Nkhonjera amene adakabedwa ndi usiku kumimba kwa mayi yake nkukapezeka mmawa ataphedwa. Kodi zimene zija ankapanga ndani nanga kuti zidalekeka bwanji? Chifukwa ndi mafunso amene tikuyenera kupeza mayankho ake. Chitsanzo kuti ali chirombo chakudowa adakachipeza anthu pakati akachipa mukumbuka ali jambulana na chipandi sujara kwe munipesaka kuti nanga mafunso ngati amenewa sofunika kuti tipeze mayankho ake. Ineyo poti ndine ndekha amene ndimadzifunsa mwina ndisimadzifunsa koma ndimati mwina poti nzeru mati nzako zokusa umafunsa nzako mwina nkutheka ina akudziwa koma ineyo nkhani ya Eunice Nkhonjera imandikhudza. Koma kumbukirani nkhani ndokamba anampuzeni chichokere na anampuzeni mowa anthu alese kuti uma kwa anampuzeni mowa amene amaphika koma kwambiri lera koseko mwandipetsaka kodi nkulakwa kufunsa kuti kodi mwinisika wa mowa kapena anampuzeni kapena izi tikudziwa kuti anampuzeni ndi amene ankaphika mowa koma kuchokera 2020 kufika lero malubino alese kuphedwa. Kodi mwinisika adali ndani amene ankaphika mowa amene adachoka 2020 ndani? Nkutheka kuti amalawi ambiri tikamapanga zimenezi tikupita kuchisankho loko tidzizifunsa zimenezi kuti ndi zinthu zimene zimasowetsa mtendere mitima ya wanthu. Kodi chidachitika njani? Kungoti zi basi zi chifukwa muno anthu asayiwale munkakhala mantha woopsa muno kuti timva chani kwambiri zithunzi zija tikamaona zimaopsa zimene zikezi kwambiri. tikuyenera kumakumbutsana zimenezi kuti ndi zinthu zimene zimapanga choko kapena kuchotsa attention pa zinthu zofunika. Anthu amachita mantha amati zikangoti inu fufutani chonde fufutani iyi mwana wa munthu tionani ndekuti wadulidwa. Sitileka kukamba nkhani zimenezi chifukwa ndi zimene zimatikumbutsa chinali chimodzi mwa zifukwa zimene zidatipangitsa kuti nthawi imeneyi pa 2020 titembenuke tisiye kuti DPP idzipita uku ife tidzilowera uku. Mwandipetsetsa chimodzi mwa zifukwa zikulu zimene zidachititsa kunali kuti gulu limodzi la wanthu amene timakhala nawo mmakukamo amapangidwa nkhanza zoopsa. Koma ndikuti nkhani sindikamba ya malubino ndikamba nkhani ya anampuzeni adachoka chichokere na anampuzeni mchaka 2020 mowa okoma udasiya kuphikidwa koma mphekesera ikuti anampuzeni adapita kuona nawo ku South Africa mphekesera pamene mumaliza yonto nkhani ya matenda chabu amvula ndimafuna ndimvetse nkhani yomwe inavuta kwambiri ku park inali yonena kuti apolisi anadzakamba onena kuti timadziwa zambiri kuposa zomwe ambiri mumadziwa. Anachula mawu oti invisible hand kuti mademo ambiri amachitikawa pamakhala dzanja lina lake kumbuyo lomwe limapereka ndalama kumathandiza. Ineyo mapangapo ndale zimenezi zimatheka ndithu zimatheka iziso zikuteka chifukwa ndikoona kuti mwina atsogoleri okhawo amene achita kuchoka ku Mulanje South Vijani kupita ku Mzuzu ndi ndalama zambiri masiku ano ukafika kumene kuja transport yokha kandi galimoto ndi kuti ziteme pathu papa 400 or 500 ikhale pa mafuta kugona kudya ndi kuti panepo 1 million ya nyama kale. So pa anthu onse atsogoleri kandi uje osiyana ndikuti anapeza ndalama zoti apiteko anapanga sponsor ndani anthu amene ife tikwaziwa kuti pa moyo wawo chabwino akukhala moyo wawo we sitimapaka contribute ku moyo wawo kukhala siku ndi siku koma si anthu oti mwina anganyamuke pakoma pawo kupita ku Mzuzu kukamema madepo
So ndichiri choti ngakhale ine pano sindingachoke kuno ndiri kublanta kuno ndipite kumzuzu ndikapange demo or ndichoke kublanta kuno kupita kumangocho kapanga demo. It means that pali munthu wapanga sponsor chithumba chachikulu chakhala pakona chimene chikudena kuti pitani mukapange isi chikwanda agenda chikwa pamene boma lachakwera ile mabwera tinamva tikudziwa wana tinamva kuti tiyesesa kuti boma likhale ungovernable tizipanga zinthu zambirimbiri kuti boma lisayende bwinobwino. Ndi tinaona makampeni media campaign from day one angokhala olimba abusawa kuti akhala olimba mwina akhala wantimo olimba kukhala di mission yoti apange ndi because matukwana zambiri kulankhula za kufamile kwawo zinthu zambiri zimene amanena amanyogodora and zimatoka pa social media. Anthu ake omwewo amene timaziwa ifeyo kuti awa amapanga zinthu potumidwa ndi ku page house or anthu amagwira ntchito cha ku page house. So anayamba disinformation campaign propaganda kubana kwa zama zachebechabe zoyipa paka muzambiri mwina aboma nangoto chabwino teni let's move on as Malawians. So zimachitika because I don't think anthu akumzuzu woka angakhalenda agenda yoti tilankhule za Smartmatic because kumzuzu kwa anthu ambiri amakhalako ozisata zinthuzo because amazisatako zinthuzo amaziwa. Ndikukhulupirira kuti average person ngakhale mukanatuma anyamatano akumzuzu studio akapange vox pop pa street mukafuse kuti mukuziwa za Smartmatic akanena zimene nene kuti kuziwa Smartmatic si machine tikuziwa kuti ndondomeko ya software yopanga makutu. So kuti anthu akapange zimeneje ndo tikuina wapanga sponsor and masiku ano mademo akale amakhala kuti tungawati spontaneous anthu kugwizana ndi mtima kuti tipite pansi tikalankhule. Koma apa tinaziwa kuti amayendera ndalama ambiri amayendera ndalama. Even campaign yoti lero tente Msambazo George Kasakola Director General ndi ndalama zimene zimatuluka pangani. Ndichifukwa maona kuti amakhala osaganiza bwinobwino position ya CHIPANI imakhala so miradi position ya anthu aja. So zimene amalankhula zimene atumidwa ngati anthu aganyu kuti apange muchizungu cha politics or cha security amati mercenary amene amagwira ntchito kuti sayikhulupirira koma because it's paid provided ndalipidwa ndikapanga chimene chocho. That's why umachoka mu conference ya paki utauzidwa bwinobwino umapitapo kapanga demo kunzuzu premeditated utalipidwa kulipidwa ichiko uzo kuti kulipay kumeneko ngati sindipita ndikuti I'll miss out on this pay. So anthu kundifusafuso amalipidwa because nanga amaziwa bwanji kuti agenda tikupanga pedro ipindulira ndani who will benefit. How do they know kuti chimene akulankhula ichi chikuyimira Malawi ndinani adawasankha akuti iwo azipanga zimene akufuna. Ngati akanakhala kuti anasankha wina wache or anthu akuwayimirira anthu ndoti zinthu zikanakhala ndondomeko yabwinobwino. But we have heard opinion ya ku page house kwambiri out of asogoleri onse ambiri wa number 1 amene amadala ndi Smartmatic ndiye mwe ya ku page house. Koma wao sangakhale munthu wodala ndi Smartmatic choti iwo 2019 anayendeza chisankho cha dubious choberedwa chokuba so court inalamula kuti anthu tisinthe ndondomeko. So pano iwo wafuna tipange za 2019 kumene chisankho sichinaberedwa mpaka analamula kuti anagamula kuti kunalibe chisankho ndikuti tikubwerera mbuyo tu ndikuti anthu ife kumene miti athu simenda bwino. So pamene kuti paoneke change imene tikupita msogolo kuti tizipanga bwanji zisankho change imene sipindulira munthu mmodzi koma Amalawi onse. Ultimately njira yabwino chona kuti kadusa apa mwina tizaone msogolo kuti njira yenda bwino but tizangopita full time automation chilichonse chizakhala ndondomeko ya anzatu maiko ena anadusa poganiza za mbuyo anapita mapaka chisankho kumaliza 6 o'clock pamakwana 8 o'clock maziwa. It removes the tension, it removes the ndambiri and it's because of technology. Because of technology. Yes.
ndisu tuna kuti ayi sitifuna technology tukugwera ngari moto sitifuna technology tupanga use ma microwave nyumba sitifuna technology tukatenga ndalama pa ATM sitifuna technology funa manyo masuku ano kuba kana tikamapanga deposit ndalama ulemberembe zapilipili masuku ano mangopita zaro avelewo under testing system you can go also sign a jeki ungopita ukatenga ndalama zako zija kumapita kumabwerera sikuona sitikufuna because we think imene iti sokoneza. So I think imene ndi so anthu andale ambiri maka kukakhala ku opposition you think kuti anzathu atibera because ife yoti maba tili mu system imeneyo. So we want to kupanga zinthu zakhala bwino chabwino akasakula muyimaliza bwanji nkhani imeneyi. Nkhani ndikuyankha funso lako zimanangamba mvula nzoona kuti Public Affairs Committee inapangisa conference MEC inabwera apolisi anabwera Governor Reserve Bank anabwera ku CHIPANI cha MCB chinabwera ku BOMA Minister of Finance inabwera nkumafotokoza ameke kupanga presentation anthu amene anatenga chiulendo upita ku Mzuzu katsogolera mademo na amene anali mu conference mucha na amene DPP mucha ukavera message imene mukavera zimene kwamba iwo nipe nawo kwamba apita mtalika kumangoje ndendende. Can you ask who is sponsoring those? When we know kuti zimene kwamba apita mtalika Smartmatic apita mtalika na matanga ndazawena amukito kandani. It's exactly what Inabiwa is saying, exactly what Bodyguard was saying. The other one is from Mangoje Madani. Mangoje Amene akunena. So is it difficult to know who is sponsoring who? Who is forcing this? It's an agenda. It's a calculated agenda. Kufuna kusokoneza zinthu. One, chifukwa kuti awuzodife Zisankho, nombo Zisankho cha technology anthu avota awerenga sitingawine. Kumbuyo kuti mabera Zisankho tufuna tibereso. Timabera khona kuti simdabera Zisankho mmaika mabanga Tipex. Tufuna tibereso. With this system singavomere Tipex. With this system ngati singavomere Tipex ndife Zisankho sitingawine. Ndeti pangebwa tenti panga agenda tizungosokoneza zinthu coordinated. Good thing kunena kuti zilizooneka kuti izizi amalawi sizikuwakhudza kweni. I mean mwamba demo kuzuzu is that how a demo is done? Is that a demonstration? Zachibwana zenze muno muziko munachitika mademo after 2019 manani mademo are genuine kulala trapezi antambo ndani almost everybody amayaya ndani dziko lose danena kuti izizi ayi izizi dziko mwatu ayi zomabera Zisankho awawo aujeza amabakwa mbiri kumbuyoku ndiye athamantha kufika poba openly nkubapanga Tipex izizi zaonjeza. So we can't allow munthu amene apanga preside Tipex kuti akhalebe na amene apange Zisankho cha 2020 cha president chimene khotera nena uyu achoke. Zoveka za genuine zimaoneka za fake zoto nake ndayo nake sangofuna kuti agwirise ntchito apezepo china chake zimaonekaso ngaso kuzuzu zimaoneka kuti izinza fake kuzuzu kuli ambirimbiri anthu amayimira civil society kuli akachoroweka kuli ndani bwanji sana join azoti zinza fake ankandawire kula kandawire janali ku thaitali ku living zone ya kuchali ankandawire kusinot sana join zizewa azoti zinza fake zanja bejabe zanamiwa anatenga ma instructions from Ndale Kumangoji futi Ndale Kumangoji zimampweteka kumtima kuti amalawi adamukana mwakhaula lero mwakhaula ukhala ndani Ndale uzolo ukhala ndani podi yo ndiwo ukhala mala ukana. So because of that zimampweteka ndezi kupwetekaso kuti is heading for disaster for regular defeat at the hands of President Lazarus Chakwera. So tipange bwachi ndeti kuti madziwa tingosokoneza basi tingosokoneza tipangise katondo madziwa alesa samwepo pachitsime dzivire rose zose timwema za poison ngati mena kabereka Zisankho fe tidali nawo. Yes yeti ife mina bereka Zisankho ndanda fikudalibe anthu amene abereka Zisankho mathanga ndanda amene amensa Zisankho chokuba ndiwa kuti basi tipange manyo serious la malawi can you listen to that nonsense? Somebody we know this one store an election together with Gen answer present over stolen election. Then today, tipange manyo. If you tipange manyo yake yakuti. Smartmatic is the same message that is resonating in Zuzu. The same people that were catapulted from here, ubira ku Zuzu, onwomwe amene ama
funa amakapasina lomwe amene autenga message is exactly amene ambasa Peter Mutharika. And even Peter Mutharika, that message is coming from Amukito, from Jesale, from Gangata. I mean, you know, bwana nkhani ndi the same people that can lie to the whole country. I would wear a home as soon as they found out any bit of training. And how what they got music. Tell the Faradi my boss, couldn't miss the Droja, to make a sound, Mama 53 reference. And home as soon. Awenda museo ali iwe uzagara na kuti wachokera kulusa CCP iwe uzagara wachokera kuchisapo iwe uzagara wachokera swap ndiye kupena koko mukamuza dauja kuti asankhaine ngati running mate alubira ubere koma board ubira kucha 53 reference from Ngoma Synod abwera ababoza makuru konna kuti this is crookedness Peter Mutharika kupusisa na amene amamvera Peter Mutharika. Point is Amalawi, seriously speaking, you fail since September, but tingazuka mama basi ukavota Peter Mutharika tisivota to makruku. If they are able to crook Ndauja like this, atakali state house and Ndauja azam kruka. No, it's sad. It's a sad situation. And overland if Amalawi, these are crooks. How does that? Five amene anadili referendum atatu or follow or adagwetsa ku church adagwetsa kuti awidu inu gwani usiku omweyo amapepesa kodi ife muri kulire festival ziwa siri madziwa kuti kumene yes festival ziwa kumene kuti kumene hakutipidisa muti kulukire crookedness broad daylight kumpusisa ndala bwera basi tonya kana ni madam heba azibusa bodza Mbusa ngateke uchodo kapembera mu. What? Such people, should we really give them power? Should we really give them afuna debate in broad daylight? Afuna system ndo yakoza kuba. Ndiye mukoma ndo ayi wakuba yakasa loko ayi musaike loko mwinge loko. Kera ko busiku azakube. Ndiye muthu we broko wenda bwe. Ndiye muthu wanga wenda bwe. Nizvo inde loko amene ndi amene sinikadi nika amene ufuna ino. Mvera mbava. Muthu oli mbava rampaka kufiki kukoti kuti mbava. Because the DPP Imbava arapanga convicted 2019 kurana bera Zisankho amapanga TPX. Why should we listen to them? Leradzirangiza anthu nkhani kisa. Asakisa anthu anjisa. Basi Amalawi umatuluka kuzuza anje tikapanga demonstration because of DPP. Serious? Serious. We're not serious. But tentipange peace tizingoziona zimene zidufulu awo. You know mtu makama romano umamvomereza kuti ndana achite uzo mwana zake zibasi pakompacha. Ndufulu wake. Koma when it comes to the real thing by 6 September, let's just send them back. Mwana ndimire bombo. Pambo mamaliza. Zikomo ndamaliza. Ampeka zambo musiriza motatu. Okay, kutsiriza kwanga ndifuna ndijambule ulendo wa DPP. 2014 anabera Zisankho. Chabwino. Umboni wake ndi wakuti amene ali wamkulu wa Malawi Electoral Commission. A very respectable person in society. Munthu wa ulemu wake waukulu kwambiri. Kufika polira pakamera ngati panopa ankalira. Koma nthawi imeneyo sitinazindikire. Palibe anthu adapanga kuwefuta yakulu. Koma atadzaona kuti I think nkhani anthu afuna yamboyikoka adanyamuka nkokalumbirisana usiku 2014. 2019 adaberaso. Moonjeza. Ndichifaka culture jada adari awa so funika kwamenya matsatsa awiri okha. Koma akunthidwe matsatsa inene. Ni mtengo sunkwi. Adatenga chitsatsa cha shamboko. Nubada. Ni kupanda mbava. Mwanipesa ka? Ni kupanda mbava. Nde mbava zina zichomari zikazungulira uko alirwai. Nkhani yake sio muone ngati kuti kapena kuti ali mbetsaso wena. Judgment yatango kuchitika adakamba notutati wana. Tini kalembetseni tichulukane kalembetseni koti lezezungulira kwakurai Iweyo amene analembetsa ulendo mene ujawo na amene tieni limachi bulana mwanipetsaka chiyambi chogwira kholingo la DPP chinali chimene chicha chifukwa chake sikuti DPP yo kapena kuti ikudana nayo ayi koma timadana ndi khalidwe lakuba mwanipetsaka namva pena pake amakamba kuti
heya amwanamveka ndakasaina ndine nkhani ya misewu kuchokera kuno kuchoka kulilongwe kukafika kuchoka ndakasaina ndine mudandituma nzona adada akutumani nzona adi mudakasainira koma ndalama zija zidabwera munabaso ndalama zimenezo ndi anu ake aja adatenga zotsalazo kuti iya ngati khalidwe ake ndili tipatseni makobiri athu kuba sikuti gulu ili kuba adayamba kuba nkhani yake ndiye Zisankho yokhaya kuba kupita ku parliament ukafotokoza bwinobwino tufuna tikatenge ngongole ku boma la India kuti tiyambe kulima matrakita kupita kuchakatenga ngongole ija kubwera kuno adadzabaso matrakita aja kugawana kuba so tikambakamba nkhani ya kuba sikuti kapita tikungokamba ayi kuba kuja kuchititsa manyazi kuba mukunipetsetse dziko loti magetsi sana lokwanira dziko lokuti sitimapanga export zokwanira dziko lokuti palibe amene ma exports athu anali kuchepa munganene bwanji kuti munali dziko lino lidali ndi $1 billion ili achokera kuti $1 billion tikadakhala kuti $1 billion bwezi tikupanga value kwacha bodza kuba ndalama zimene zija zinabwera mdziko muno popanda olo approve ya parliament osadusaso ku reserve bank kuba so tikamakamba nkhani ya kuba akhoti aja adaona kuti no this is too much let's put a break using the law mwanipesesa ndi chifukwa chake mudzamva mphali kama ti constitutional coup zakuti ifeyo timadandaula kuti izizi zikuti wawa zikuti pweteka mukuba Zisankho mukuba kwambiri ndalama ku office kuba kuti ulamuliro mbali ntchito zokuba zokhazoka Zisankho mukaberaso zimene ndafotokoza apasi ndi yankho la lopita kufunso limene adafunsa munthalika nthani nake adanena kuti why are they worried pamene masupporters yanga they're not worried no we are worried because ntchito imene mukufunsirayo si ya kunyumba kwanu ntchito mukufunsirayo ndi ya dziko life ngati Malawi we have to be worried we need to put a sober person as the head of state not somebody who can see the killings, who can oversee the killings of albinos in this country for over 2 years and fail to resolve that issue. Not somebody who can see kubedwa kwa ndalama za nkhani and not do nothing about it. Beneficiary wa Zisankho cha kuba. Not somebody who can see nkhani ya quota system and do nothing about it. See your boys kumatukwana kumanyoza kumachula maoti ana sakuyenera kumamva. Manyumbamu muliana iwo achali pompo. Ndengati zikuchitika mboma sanalowe ndenda ngakadzalwa mboma anthu amene acha kumankhula zichiwa zolaula iwo achali pompa ja munthu wankulu osadzudzula bwanji kuti aizi msamayankhule pano pa television osadzudzula bwanji so if he's failing to take care of simple things like those what more when he becomes president this is our worry if you want us to stop worrying about this address these concerns because ndizinthu zimene anthu akumafunsa kuti nanga izi bwanji sikuti ndi mwano yayi finally I also wanted to address nkhani yake kuti panotu siri kukamba nkhani ya mvula kuti afuna imira Zisankho chifukwa mvula sana pake chiganizo choyimira chipani chilichonse this subject we are discussing these issues because alipo amene adapanga Zisankho choti ndi maso we are discussing this because of that decision we are not the ones who said kaimeni so no so everyone who comes presents himself and you know kubwera kuti zikambirana oloza mtsogoleri wa Ford ngata kuimaso za mtsogoleri wa UTM ngata kuimaso yes if it is mtsogoleri wa Malawi amene kuimira chipani cha Malawi Congress Party who discuss Dr. Chakwera who discuss about him so ngati tikukamba izizi aliyense ali ndi mbiri pofika lero Dr. Chakwera ali ndi mbiri Dr. Chakwera tikudziwa kuti apano ayambolemba malubino ntchito malubino amene amaphedwa ndi mbiri yawo limene Dr. Chakwera satukwana ndi mbiri yawo imene Dr. Chakwera akukonza so irrigation scheme ndi mbiri ya Dr. Chakwera imene wina ena mkuzomakamba za economy yes koma funso langa limene ndikumafunsa tsiku ndi tsiku ndilakuti kodi mkuti tikhale ndi economy ya mphamvu mukuchidziwa chimene chimafunika nanga kuti zimene zofunika zikhale mchimake zimatenga nthawi itali bwanji chifukwa sikale 4 years yomweyi ndi 4 years yomweyi kodi kubwezeretsa chuma mchimake kumubwezeretsa in 4 years it's a process anthu amene tikuyankhula kwambiri nkhani za chuma ndikufunseni funso kaya muli ndi zaka 40 kuti mufike pa msinkhu umenewo ndi kuti mwatenga zaka 40 kudzafika msinkhu umenewo
Manipesa chimodzimodzinso dziko lino kuti likhale ndi njanji likhale ndi ma university polytechnic chancellor college zidatenga nthawi zimene za zaka 30 akumanga kamuzu mwanipetsetsa akumanga kamuzu zidatenga zaka 30 pali ngaso zaka 30 kuti agumule anthu amene wazimezi njanji kuchola manyumba adasiya kamuzu 13,400 amalawi housing lero alipo ochepera 2,000 oyena onse kugulitsa adagulitsana manyumba including Mutharika himself. yes Mutharika adakagula nawo nyumba zimene Kunyambado. vote 1 nyambado nyumba zoti wina nkamanga akudziwa kuti dziko li anthu azichulukana iwo aja nkubwera malomota adzonjezera nkuyamba kugulitsa nyumbazo amana anthu azikakhala kuti ena ndi amene wamafunsa amene tikumafunsa so tikamafunsa zimenezi osati kuti tikupanga mwano we are concerned about the next generation sitingapange zimene iniyo mwapanga mapiro ake ndero anathu zasira pana dziko we have realized the wrongs that we have been doing tinalephera kusamalira njanji nseundo wakukonza winayo kwa zaka 31 imene takhala ndi democracy muno misewu yonse kuchokachoka kumapangidwa misewu yozira now we are saying this is not the way of growing a country tapanga zimene zaka 31 kodi tipangenso zaka 31 zimenezi ndikuti dziko likhala president ali samene abwere adzikangozira misewu kapena kumangothyola zinthu kumagulitsa manyumba zaka 31 zile kudzakhaja makampani kumangogulitsa anathu akalimira ulichiro kati makampani kugulitsa. So to put in a nutshell, we cannot continue selling companies. We need to bring back companies. We cannot continue kumango asainitsa anthu ma agreement kuti bwerani kuno muzapanga magetsi anthu ajosabwera. We need to have real investors in building up capacity ya magetsi dziko muno. Ngalimena kupangira ajabwera kwabwera ndalama $380 million. Yes. Yomangira mpata manga. Tiwongezere for chiwerengero dziko lino chikuta chikukwera. You understand? Siringapitirirenso kuti zikhala maphana ngati malubino chifukwa zimenezo zimaswetsa mtendere anthu ena chowa kwambiri wa moyo wa munthu ndi imfa kuluza okondedwa wako siringapitirirenso kumatukwana kumanyoza kumatani siringapitirize zimenezo zapundula kaganizidwe ka anthu mdziko amene amafunika kuti agwire ntchito modekha mopanga focus kuti chuma chizipita patsogolo chabwino mwina munekere ziko mukwambiri thokoza ndikuthokozeni kuti munabwera mpeka sabu ziko mukwambiri thokoza mvula kuti munabwera komanso mthokoze Mr. Kasakula kuti munabwera ziko mukwabasi kumapera kwenikweni ndikuthokozeni osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.